Ақтөбеде тасқын салдарынан жедел жәрдем қызметкерлері шақыртуларға жете алмай қиналған. Су ортасында қалған ақ халаттыларды төтеншеліктер арқалап апарған екен. Ал құтқарушылардың бұл әрекеті жұртты сүйсіндірді. Сөйтіп барған кезімізде үйдің алдын су тасқыны алып кеткен. Аяғымызда су етіп болған менен науқасқа жете алмадық. Себебі су өте жоғары көтерілген. МЧС мамандарына алғысымды білдіргім келеді. Солардың арқасында науқасқа шұғыл барып, көмек көрсетілді, науқастың жағдайы жақсы.